Ялсен комплекслӑ аталанӑвне паян Министрсен Кабинечӗ сӳтсе яврӗ. Ҫамрӑк специалистсене тата ҫурт ҫӗклеме палӑртнӑ ҫемьесене мӗнпе пулӑшма палӑртнине уйрӑмах тӗплӗ тишкерчӗҫ унта. Чӑваш Республикин финанс министрӗ Светлана Енилина налуксем ҫинчен калакан саккуна улшӑнусем кӗртни пирки каларӗ. Вӑтам ӗҫ укҫи 17 пин тенкӗпе танлашать. Анчах вӑл предприяти налук епле тӳленинчен килет. Саккунри тепӗр улшӑну – налук пайне сахаллатни. Пилӗк организаци ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ курнӑ. Ҫак тӗллевпе 17 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Культура министрӗн ҫумӗ Альбина Алексеева историпе культура палӑкӗсем пирки калакан саккуна улшӑнусем кӗртни пирки каласа пачӗ. Сусӑрсене валли ятарлӑ пандуссем вырнаҫтарӗҫ. Юрий Васильев Чӑваш Республика Пуҫлӑхӗн администраци ертӳҫи ҫӗр лаптӑкӗсене хута ярасси пирки калаҫрӗ. Вӗсемпе пӗлсе усӑ курнипе 700 миллион тенкӗ тухӑҫ кӳнӗ. Чӑваш Республикин пурлӑхпа ҫӗр ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен министр Анатолий Кузьмин пӗлтернӗ тӑрӑх, кадастр ӗҫӗсене вырӑнти ертӳлӗхӗн ертсе пымалла, документсене 20 кунра йӗркелесе пӗтермелле, ҫӗр хуҫисен лаптӑкӗсен тӗрӗс чиккине палӑртмалла. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов ялта ҫурт ҫӗклекен ҫамрӑксене субсиди парса пулӑшасси пирки каларӗ. Ҫавӑн пекех Патӑрьел районӗнчи Шӑнкӑртам ялӗнче юсав ӗҫӗсем ирттернӗ. Тӗп урам ҫулне юсанӑ, шыв пӑрӑхӗсене хута янӑ. Шупашкар районӗнчи Опукасси ялӗнчи шыв тата газ пӑрӑхӗсене хута янӑ. Часах ҫул тума пуҫлӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев яла ҫамрӑк ҫемьесене илӗртме мӗн тунипе кӑсӑкланчӗ. Ҫамрӑк специалистсене ялта ӗҫлесе пурӑнма бюджетран 136 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫурт-йӗре лайӑхлатма 75 процентне парӗҫ, ҫакна валли 49 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Татьяна Молокова, Евгений Анисимов.